Hello. Good morning, good evening, good afternoon, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. An nyimandu ni Wacäŋ Lam. Min bɛ ŋa mal, cieŋ ɛn politician. Kä cieŋ ɛn gisis. But tëëkɛ mi gɔaa mi tɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi carɛ ni ti diaal ɛ ti. La go̱o̱rɛ jɛ dee ben. Kɛ ɣöö dee ruac kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ. Kɛ nhiam kan cɛ wä, let me let it go. Lakin ti nyimaar mi tɔt mi pee maar ɛ cɔal i̱ Bantu Lam Dɛŋ kɛ social media. She give me courage. Yeah, ɛ last born kä kɔ, and she's doing well. Nyakuan, I wish you all the best. بتمنى لك كل خير في خطواتك. Min bɛŋä thaban ba lat kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä zey ma cä gɔ̱r na wen mi ɣöö ŋän proud Nuer daughter. Tëëkɛ cieŋ Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ti gɔw, ti nhɔkä ɛlɔ̱ŋ. Ti nhɔkä kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn ɛ ŋa̱cni kä ciötdä bä Wacäŋ ɛ ciöt mi rɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ɛ tɔ̱ ci nɛy kɛ ŋa̱c kä gua̱a̱rä kɔ mëëdan. Te nɛy kɛ gua̱a̱rä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛy ŋi̱eec kɛ cieŋ ti nyin gɔw. Cieŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ sometime. La guic jɛ ɣöö cieŋ ɛ tɔ̱ mi di gat di kɛ ŋi̱eec kɛ dee ka cieŋ ti gɔw. Yeah, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ni generation ŋäc kɛnɛ. Ba wä ram ɛ tuc tuc, ram ɛ Sudan, ram ɛ ciöt ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ diktori bä i̱ yɔ ci raan ci ciötdɛ cɛ to̱l ba moc kɛ yiɛk. Tɔrɔ wakä ŋa̱c kan cɛ wä kä ker mi kui̱nɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ wä kɛn mi ci wä kɛ wä gua̱r ala nɛ naŋ kä holiday dee ci gɔɔ bakɔ cieŋ tɔ bakɔ wä ŋa̱c. So tɔrɔ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ thaban ta̱a̱ kä social media. Nhɔkɔni mi jiɛk, nhɔkɔni kuëth mi gɔaa mi dɔ̱ŋ. Dee kɔn cia nan la Nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn kɛ nyoth kɛ jɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. So ɛn cia go̱r ɔ banɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti ŋa̱c ɛ ta̱a̱ kɛ knowledge. Tin kɔn ti lät kɔn kɛ wan mɛ documentary. One day bi gaat ku ba lɔ guic la wä mi lät ni mi gɔaa ba guic wä ji̱ lat ni mi gɔaa. Ŋän thaban ba kɛ good energy. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ kɔn thi̱n tɛm tɛn bad energy thi̱n. Mi ji̱ ram mi Wacäŋ Lam Dɛŋ cɛ rɔ lot kä ji̱ wä nhial. Crawl up thilɛ mushkila mi lot rɔ ji̱. Liŋɛ a ciaŋ mi gɔaa. So kɛ cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä ti dɔ̱ŋ nhɔakä ɛlɔ̱ŋ, I'm so proud. Ala ɣän proud ɔ ɣän nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mi la car ni ciaŋ bä wä ŋän a caŋ a dap guɔm gɔaa ɛlɔ̱ŋ ala Nuɔ̱ɔ̱r. So tɔrɔ kɛ ti gɔw canɛ nyuɔ̱n mi gɔaa kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä kɔn nyuɔ̱n ni cieŋ ti gɔw bi kɔn gɔw ɛlɔ̱ŋ. Yeah. Cuara guɛcä ni ɛ ŋak ci nɛmɛ lɛl. Lakin daa ram mi dɔ̱ŋ ci rɔ lut kɛ ji̱, lakin dee mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee ciaŋ rial kä dee lat. So ɛn cɛ niɛn lɔcdä cieŋ kä ŋä kɛɛl. Mëë dan ti nɛ kä Makal kuɛy nɛ. Ala wä mi ci wä kä thuk. Ci yɛ ci wä duɔl gɔɔrɛ ci rɔɔdu wä kok duɔɔr. Ca ben jek ɛn wä nɛnɛ tëëkɛ mi ci la thok du wi̱c carɛ. So la bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn cieŋ tin guacɛ wä kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn kɛ cieŋ ti gɔw. Ala wä ba i̱ ben jiö a ji̱ nyal ɛŋu ci tɛn ɛ wi̱c carɛ. Yeah, sometime bä tekɛ dan nɔŋ pleasant time bä rɔɔdi go̱r coffee bä wee. Kä ŋän bä ku la man thum mi jäl kɛ coffee wi̱c car bä, ni ɛn cɛ nyaari duŋ future bä. Jäl kɛ coffee dɛ wi̱c car. So thilɛ mushkila. Tɔrɔ kɛ ti, kɛ cieŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti te kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala ɔ la guɛc jɛ ɔ Kuoth cɛ kɔn bless kɛ ti nyin ŋuan. Cieŋ bizat. Ɔ nyal. Cieŋ ci dɔl tok wi̱c carä. Ca ji̱ wä nɛn ram mi dɔ̱diɛn wä ci tok ciɛ dɔl kɛ dol mi dɔ̱ŋ ci rɔ lot. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ helɛ wan cieŋ cia maar ciɛ dämuɔr. Bɛ jiɛn ya bɛ i̱ duɔ̱c ya bɛ i̱ naŋ cieŋ bɛ wä lar i̱ nyam ɔ nɛnɛ cɛ tok dɔl wi̱c carä mi nan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔ lot. Nɔmɔ ba riɛk mi di̱i̱t ala wä ji̱n nyam ɔ ɛ mushkila. Täämɛ bumɛ kɛ ciaŋ tɔ kɔn thin, sometime biɛ goro, biɛ kɛr nɔnɔ di gaat ku ŋi̱i̱c, lakin nɛ ti canɛ dap ti guac kɛ kɛ kɔn. So ɛn ɣöö biɛ bɛ lat kɛ thok nan bɛ liŋ kɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n ciaŋ mɛ tëë nɛ mɛ dan. La bumɛ sometime bɛ i̱ dɔl bɛ dɔ̱ŋ ciɛ bi cuɔp bɛ gɔaa kɛ duɔ̱p nan in goro bɛ liŋ kɛ jɛ. So canɛ stuck thin. Banɛ tim ni mi gɔaa. Ŋän Wacäŋ, I'm so blessed. Ta̱a̱ kɛ gua̱a̱r mi cɔal i̱ Lamdɛŋ. Tëëkɛ fashion rɛy tëëkädɛ. Duŋɛ time ɛmɛ. Yani ni suit ni ti jäl kɛ na casual kɛ ŋuni. Cieŋ a kɛn ni wal ni pith ni 70, 80s. Jiäk nɛ yɛ nɛ mɛn sometime. One day he got in trouble, ca yɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ ro̱o̱dɛ cuk cɛ galam lath kä jiɛp. Muhafiz duŋ muhafiz kä mi te nɛ thin. So ca jiö ji̱n ciɛ ji̱n, Ciɛ ji̱n kuäär ŋut di rɔɔd cuk inɔ. So yani la mi ci wä kac raar bɛ jiɔn ɛnɛ bieni ti di. Cikɛ rɔ lot bi jiɛn bi mi lot rɔɔd kɛ bi mi bi wä lath. Mi lath ni mi tɛ kalar piny bi wudɛ bi moc ala mi saada. So tɔrɔ tek thin sometime hasɛ mi cɛ wä kac raar wa lɛt lat nyin kalfat kɛ ti la lɛt kɔn kɛ rɔ liŋ liŋ. Ba wä jiɛn la wä tekɛ sura dɛ mi tɛ caŋ kä ŋa. Ba wä jiɔ baba sorry pal yɛ kɛ ŋän pɛth a walɛ ni ciaŋ la nɛ ruac kɔn jɛ ba jiɔ pal yɛ kɛ pɛth a walɛ bini ti di cɛ kɛ mix. Ba wä lɛt yɔ luny jɔ ba make sure ɛn wä bini ti cɛ mix kɔn ɛ kɛ rial kä. So cɛ nɛ ŋi̱i̱c kɛ ti gɔw dhɔra kɛ kɔn nɛ ti tɛ dimokurathi tɛ nɛ kɛ Muslim cäŋ, tɛ nɛ kɛ cuɔyin, tɛ nɛ kɛ ji̱ luaak Kuɔth bi ta Sunday, I'm one of them. Tɛ nɛ kɛ nɛ ti misihin ti mutashadidin. Ti wä luaak Kuɔth 24/7. So ɛn ran ba ji̱ cɔl. Bɛ na cɔl bia canɛ gatdɛ, canɛ ruac. Bi mar jiɔ a mar thaban ɛ luɔ ji̱ kɛn cien kɛ gɔr. Bɛ wä nɛnɛ, nya luɔda one day gat dɔŋ dee wä kuɛn dhɔn ruac na thin. Dhɔn mi te ji̱ kɛ ruac gat dɔŋ bɛ wä cuuc dɔŋ cɛ rɔ bi loŋ wä bɛ represent ɛ mi ci duɔr cɛ tuɔɔk. So kä tëk la ŋi̱i̱cä na ŋän mëë ba ro̱l ɛmɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɛ ruac kɛ ŋä thilɛ jɛ lɔŋ. Ruac ci na pith between Shamal Al Nil, between Kosti, between Khartoum shuya, between Makal. So ci na pith ɛn duɔp ni tɔrɔ. So mëë cä ben wanɛ mɛ, cä thok nuɔ̱ɔ̱rä cä ben ŋa̱c. Kä ruac ɛ lat gua̱r ɛ wä dee ji̱ kuɛn dhɔr mi ruac ji̱ kɛ thi̱n sometime dɔ̱ŋ di dial lath wi̱i̱ dumi kui̱ ruac. So cä kɛ ben jiɛ tɔ dial ɛ tɔ. So I'm really blessed. Sometime gua̱r cä jiɛn wi̱i̱da. Yani hasɛ takɛ swimming skill ŋuɔ̱dɛ kua. So la gat ka ŋi̱i̱c ɛ kit. Imagine. La no̱ŋ nɛ rɛɛ ben ɛ naŋ kä ker every holiday. So tɔrɔ kɛ ti ca rɔ jɛ lɔcdɛ cɛ wä mi kan kɛ lat. Wanɛ mɛ kɛ jɛn documentary dan wanɛ mɛ lat mi gɔaa thin, lat mi jiɛk, lat mi guac kɛ lɔc naath, lat mi lot lɔc naath. Bia kɛ lat ɛn lat ni cɛŋ ya kɛ cɛŋ ti gɔw lɔŋ cɛŋ nuɔrä. Ya ret kɛ sometime ba wä ɔ kä ŋak mɛ min jɛn tënɛ min cɛ lät ni nɛ mi ciɛ mushkila. Tëk la kɔn wee ŋiɛc. Dee ji̱ rɔm agɔaa, di cieŋ agɔaa, tin bi wä jɛ rɛy tɛk kɛ wän mi ti ŋuan ti dee wä no̱o̱ŋ ti dɔ̱ŋ dee jac kɛ kɛ na. Lakin min gɔaa ni jɛn tëë thin. So I'm really proud. Ya ci an kärɔa, tɛnɛ kɛ gua̱a̱r kɔ ti gɔw lɔŋ kɔn nyiet diaal. Yani, ɛn ha̱ ca ni ŋiɛc kɛ jɛ. Ni jal bɛ ci nɛ moc wä rɔ sukɛ jɛ kä kɛ. La jiäk rɔ kɔn jal bɛ la cal kɛ jɛ bi rɔ jiɛ wä jeli bä rɛy na dhɛ wi̱du tɛ nhial bi jal bä. Cäŋ guɔc kɛ yɛ ji̱n ci wi̱du rɛ tɛ nhial. Lakin ca ji̱ pith ɛ go̱r wi̱du tɛ nhial diamond. So kɛ ti gɔw alɔŋ kä gua̱n kɔ. Ɛ ciaŋ mi gɔaa bä luɔc kɔ kɔ kɔn nuɔri min bɛŋɛ kɔ ŋän I'm proud ni wɛ dɔrɔ zɛ ma ca gɔr nhial wä ni mi. Kɛ cäŋ ti gɔw. Thaman ɛn cä duɔth thin kɔn social media bɛ mi ciɛ tok kä kɛɛl and then bi mi dɔ̱diɛn ben dini ɛn ɣöö bi na muɔ̱ŋ kɛn ɣöö bi na tin kɔn tin canɛ ŋa̱c. Kɔn we learn from each other. Cä mi tɔɔt no̱o̱ŋ, ci mi tɔɔt no̱o̱ŋ, and then banɛ learn. Mi canɛ luɔ̱ŋ ben wasil ɔ banɛ wasal kä gaat kɔn däägɔ, lakin ɣöö thok bumä kä kɔn ciɛ kɔn diaal, lakin ɣöö dee guic bä dee wasal, lakin kɛ duɔ̱ɔ̱p in naan in min ca kam, ca kamä kɛ jɛ ciɛ mari. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bä wä kam gat mi da̱ŋ dɔ̱ŋ dap kɛ ro̱o̱ liŋ li̱ni. Kä tekɛ cär kɛ gɔlä, kä tekɛ ciɛŋ gɔlä. So bumɛ. So kɔn nuɔr kɛ kɔn ɛ ti gɔwä lɔ. Ɛlɛ ram mi ɣɔri mi dɔ̱ŋ cia maar biɛ luɔny yaŋ. Mi ciɛ luɔny yaŋ cia maar. So ci na bi kuɛn thin. Yeah, ni ɛn täämɛ te nɛy kɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ kɔn ji̱ gɔaa lam, kɛ ji̱ gɔaa lulut kɔk ti te nɛy kɛ ɣɔk kɛ kɛ. Lakin mi cä wä lar jɛ gaat kä ti liŋ li̱ni ti ri nyamɛ dapɛ kä Masir malec kuɛ ŋa̱c. Lakin mi cä la liŋ li̱ni ti ri ni ɣöö nɛy ti maar kɔn kɛ kɛ baŋä juɔ man a di. So can ba wä lar ɣöö tëëkɛ masalan yaŋ mi ca thop somewhere. I dɔŋ i maar bumä. So kɛ kɛn cieŋ tin kɔn ti bek kɛ ŋa wanɛ. Jɛ man ci lɔcdɛ tɛth dhi̱n tɛth lɔac. Yeah. Time mɛ ɛ time tɛth a lɔac Kuoth mi cɛ ji̱ moc kɛ ni̱n ti gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi la ni ti gɔw bi mi gɔaa bi ɛ lat kɛ ba wä ŋa̱ŋ mɛ danɔ la lɛr na nɛmɛ. So jɛn i̱ bek kɛ ŋa̱ bi Kuoth tëë yɛ kɛn tëë kɛ nyin wä ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cä ŋa̱c. Bä ben bä ruac kɛ kuecdiɛn. Yeah. Bi Kuoth tëë yɛ kɛn ŋa̱c ɛ kä Melbourne ta̱a̱ kä kɔn run waŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ri̱wdan ɛn bä tëë kɛ ti ca lɛ keri kɛ run waŋ kɛ jɛr rɛ lɔcdɛ duŋ kä ɣöö a nuɔr mi proud. Kɔn Nuɔr thaman tëëkɛ Nuɔr la wa Nuɔr bi wa Nuɔr, lakin tëëkɛ Nuɔr mi silent la ɛn Nuɔr mi silent rɛc ɔ. Sometime bä smile ɔ ɛn Nuɔr rɛc dɔ bä wa okay. Yeah. So tɔrɔ kɛ kɛn ti bɛ ŋa bi Kuoth tɛ kɔn kɛ gua̱ni kɔn diaal. Bɛ kɔn yop, bɛ kɔn gɛri yom ni ti ri tɛ kɔn thin kula thor biɛli, bɛ kɔn cuɔ gua̱ni kɔn diaal. Ɔŋ ciaŋ ɛn ta̱rɛ thor biɛl, cɛ ben cɛ rɔɔd gor buam mi hadi ko mi cɛ tɛ kä ba kä ŋɔ kä garage cäŋ dee nyiŋ ben dee ŋa̱c ɔ man di tëëkɛ mi latdɛ. Taban ci kɛn ka nhɔk ɔ tëë, lakin kuc kɛn ɛ jɛn documentary mɔ ku kɔn la bäny bin kɛ kui̱diɛn. Bi raan wä bɛ wä ŋa̱c cäŋ kɛ okay ma cɛ nɛ mɔ kɔn lat. So mi kalam parɛ palɛ ŋä kä lakin guɛ jɛ ruac mi dɔŋ ci rɔɔdɛ jal lɔcdä ca gɔr ba ba nyuak kä yɛ. Ni mɔr ni wa cäŋ malesh nas el ma biyarfu haja al ana gaid agulu Nuer, ana jit ana Nuerawi hasa, content bitai aktar shi jai atkalam bi hajat Nuer. So ana Nuerawiya asila, ana ma unsuriya. Lakin jit awasal haja de le nas ahalna Nuer, lanu indana hajat jamila, indana adat wa taqalid bita Nuer. Yeah, and I'm so proud to be Nuer girl. Thank you. Bye.